Pas aku lagi ngambil wudhu, tiba-tiba ada bayangan tuh di belakang aku. Di belakang aku ada bayangan. Di belakang aku ada bayangan. Nah, bayangannya ini menyerupai temanku. Namanya Nisa namanya. Terus udah kataku gini kan, oh mungkin si Nisa udah selesai dari toilet kali ya. Udah dia ngantri di belakang aku. Ya udah aku wudhu aja seperti biasa gitu. Wudhu udah selesai. Pas aku balik badan, nggak ada orang. Temenku malah baru pada keluar dua-duanya gitu. Terus aku bilang gini, lah bukannya udah keluar dari tadi? Enggak, orang baru selesai, kata dia gitu. Terus kataku, loh tadi siapa yang ngantri di belakang? Kataku gitu kan. Ya nggak tahu habis itu siapa. Terus habis itu yaudah kita akhirnya ngambil wudhunya itu buru-buru, cepet-cepet, pengen keluar aja dari rasanya dari toilet gitu Kak. Tuh, dari toilet tadi itu. ada suara kayak dek gitu ya? Dari WC ya? Udah yang kedua. Oh tadi kakak sendiri ngalamin? Iya, ada. Jadi dia agak mau cari perhatian ke kita, mau minta diajak sebenarnya. Oh, emang tadi ngalamin gimana pas masih sendirian di sini? Awalnya sendirian, coba aku udah tahu ada ini nih yang nungguin gitu kan. Aku udah tahu ada yang nungguin di sini kan, gak sendiri tapi dia baik. Terus habis itu kita lagi briefing ya Kak. Terus lagi briefing tiba-tiba dar. Gak kenceng banget sih ya suaranya, cuma dar gitu di situ.